Panalangin kang Apung Mamakalulu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Lalapit ku keka, o Apung Mamakalulu, kambe ning beyatan ning kaladua ku, kambe ring lingasngas at pigagap ku, kambe ring kapagsubukan a arapan ku, kambe ring bage liligalig king pusu at kaisipan ku, kambe ring pamangailangan da ring taung kaluguran ku, kambe ring pamikasala at kainan ku, kambe ring mabule kung kasalpantayanan, kambe ning matbud kung kapanaligan, kambe ning dimut kung lugud. Lalapit ku keka nung makananung lepitan na ka nitang babaing kayayagasan daya, ban kalupa na, atagkil ke agyang ing laylayan na mu ning imalan mu at kumayap ku. Lalapit ku keka nung makananung lepitan na ka nitang taung makiketung, ban tagkilan mu ku't pakayapan, ban linisan mu ku kaladua't katawan, ban dinan mu kung bayung bie at parasan. Lalapit ku la naman keka ding pakamalan ku king bie, kalupa da retang taung memitbit ketang paralitiku at memusbus king bubungan, bang ikuldas de at ilapit keka itang kakaluguran dang ating kapansanan. Aku man pu, Ginu, buri ku sang ilapit keka ding kaluguran ku king bie, ban ila man damdaman do ring amanu mung makapasno, at ban ing upaya ning kalam mu munye bayung sikanan karing tud dang mangalgal at maibug dang masiralub. Ban e na la mitakid pasibayu o malili king paglakad da. Lalapit ku keka, o Apung Mamakalulu, nung makananu na kang lepitan nitang babaing Cananea a megmakalunus alang-alang king masakit a anak na, at menalig king degulan ning pusu mu, ning lunus mu, at masabal karing alang akarapat. Kalupa na, lalapit kung anting asung manenaya king pamangan a mababalag ibat king lamesa ning kayang amu. Lalapit ku keka, kalupa na nitang babaing mikasala, a ume da nang basibasan detang taung mapanusga. Uling balu kung mapaglunus ka, at ika mung bukud ing makapangatmu king kakulangan ku. Ika mung bukud ing makapanakap king kamarinayan ku. Ika mung bukud ing makapibangun kanaku ibat king pangalugmuk ku. Lalapit ku keka, kalupa nang San Pedro, inyang pepakit ka kaya at maibug yang lumbug king dine na. Inyang inagkat meng mengan at mipasyag pasibayu king lugud na, sumangid ning gewa nang pamaglingad keka. Lalapit ku keka, antimo retang alagad king Emaus, ban kalupa da, akayabe da ka king paglakad ku. Atalastas ku ing sablang mangapalyari king bie ku, at ban kapamilatan ding banal mung amanu, ing pusu kung dirimla at daralumdum, mikapali ya at miyaslagan sala. At ban akilala da ka, potang kasulu da ka, at mirinan kung sikanan lub. Marap pasibayu karing bage tatakasan ku. Susuku ku keka, o Apung Mamakalulu, ing sablang kanaku. Uling ika mung bukud ing Ginu ku at Dios ning bie ku. Ikang mabibie at mag-ari, kambe ning Ibpa at ning Espiritu Santo, mangga man king alang angga. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. king kekatamung panalangin at misa. Para king kapasalamatan da ri Josefina Ricafort, William Pamintuan and family, Herwil Pamintuan family, Evelyn Nogoy family, Alex and Liza Kakap, Trixia Ann Olanday and family, Andy Gian Brillante, Nofel Net Daas, Erica James Incencio, Maria Cecilia Guerrero, Rodelina Guerrero, Estrelita Napa, Jerry and Remy Olalia, Olalia family, Gina Saiko and family, Jessica Ramos, Mercy Ramos, Connie Cruz, Carlos and Nora Patino and family, Jania P. Alermo, Jean Alermo, Rolando Alermo, Lolita de la Cruz Buan, Jerry and Remy Manalili, Olalia and family, Ryan King Garcia, Patrick Pangan and family, Noel Lumbang and family, Gundayo family, Nakpil family, Kulala family, Lou and Emmy Buhud, Alicia Quiazon, Irenio Cordova and family, Lito Tapnio and family, Elmer Sosa and family. Para king magrasyang kebaitan da ri Rioben Bilale, Richard Laguran, Maribeth Hernandez, Lean Castro, Princess Anne Mercado, Vincent Brian David Jr., Ethan Sab Esguerra. Para king sarili dang kapagnasan da ri Josefina Ricafort, Gemma Yao, Regina Yao, Alexander Yao, Bernadette Yao Lim, Martina Aileen de las Alas, Gerald Sibayan, Justa M. de las Alas, Oscar Manalili and family, Richard and Chona Yumul and family, Tess Laus and family, Vanessa J. Sabgit, Edric Frey Cruz, Jerome Gatus, Sheila B. Gamboa, Ernesto M. Gamboa, Carlota Samson and family, Della Joy Clothing Shop, Jan Marie Wage, Jamaica Eunice Wage, Jan Gurley Wage family, Nilmon P. Santos, Nelin P. Volmer, Lenny Robredo, Adan family, Navarro family, Christine Lizelle Medina, Brian Medina, Kristen Diva Medina, Rosario Larg and family, Ralph Joseph Esguerra and family. Para king malalagwang kapaldanan di Macbeth Torno, Mary Ann Nelmida, Jessica Sarmiento, Wenceslao Dosal, Eufrosina Dosal, Marilu Grospe Hages, Maria Junio, Harrison Villanueva, Reynaldo Baltazar, Corazon Mangio, Maximo Quiazon, Juliet Vargas, Venancio Adan, Rosel Pascual, Emelina Ponciano, Lorenzo G. Carlos, Lijen Emer Paras, Cyrene Paras, Beth and Gerald Flores, Josie Esteris. Para ring kaladua da ri Eulogio Antonio Jr., Vicky Manalili, Leonor Morales Hizon, Jesus Ricafort, Ramon Ricafort Jr., Ramon Ricafort Sr., Purificacion Ricafort, Jose and Candelaria Jose, Adeline Ricafort, Monsignor Norberto Coronel, Rosendo de las Alas, Gregoria Hernandez, Ruel de las Alas, Arlene Buñag, Edwin de Ramas, Father Eric Santos, Pedro de las Alas, Isabel de las Alas, Sunny Pinca, Levi Laus, Benedict Yuzop Razon, Rodrigo Mariano Taruk, Renato Di Malanta, Nestor Buan, Virgilio Sotiangco, Gilbert Pamintuan, Petronilio Pamintuan, Eloisa Pamintuan, Antonio David, Nicolas David, Primitiva Gonzalez, Julian Soriano, Juana Soriano, Armando Sotiangco, Dolores Sotiangco, Juana Tan, Epifanio, Efren, Generosa, Catalina, Josefa, Grace, Engracio Omelgo, Penina Omelga, Consolacion Tabora, Luisa Baking, Ernesto Baking, Pablo Juliana Carbungco, Jesusa and Roberto Tayag, Regina Henson, Herminio Henson, Tessie Pabalan, Reynaldo Gomez, Lolita Hubilia David, Maria Luisa David, Aloho Eloisa David, Telma Lamares, Jovi Guevara, Ruben Flores, Gracita Divina Kayanan, Merlinda T. Alayon, Jesus Alayon, Leonigildo Sonza, Florencia Sonza, Reynaldo Villa, Rodolfo Pamintuan Jr., Expedito Zamora Jr., Luding Samson, Maribel Samson, Nene Samson, Ernesto Briones, Alfredo Lozano, Almi Lozano, Ricardo Limpin, Teresita Limpin, Antonio Arthur, Tenshi Tuazon, Zane Oy, Zane Skyler Ocampo, Ryan King Garcia, Juan, Michael Rodolfo, Leonida Rubin, Yolanda Adan, Eva Azahar, Romeo Moradante Sr., Cliseria Moradante, Al Jose Osenas, Jose Cura Sr., Lourdes Cura, Aprimiano Cura, Fe S. Cura. Pangadi tala naman reng sablang kaladuang lalung mangailangan king pakalulu ning kekatamung Dios. Ing magmisa tamu pu i Reverendo Padre Elmer Magat. King kasalanan at sablang dungis, sala ning yatu at kayang asin, ya ning kayausan, ya ning dikilan, balen a pari, balen a hari, bansang iniwi, taung mepili, kayang kewani, busal na ning yatu, ban kaya munye, ganap a patutu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Ganakan tala ding kekatamung kasalanan, ba tang maging karapat-dapat magmasusi kareting banal a misteryo. Ginu, ika ing sasakup kekami. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, ika ing milabas ing kasalukuyan at paintungul. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, sinabi mung kapilan man e mu ke lakuan at e mu ke paburen. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Pakaluluan mu kami, Ginu, patawaran mu ring kasalanan mi, at idala mu ke ngan king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, antabayanan mu ing sabla king kabiasnan at lugud. Tanggapan mu sana reting panalangin a darala mi para king kekaming bansa, king kabiasnan ding kekaming pamuntuk, at katapatan da ring kekaming memalen. Akamtan mi sana ing pamiugnayan at ustisya, at mikapanyulung at kapayapan. Iti ngan yang aduan mi, king lagyu nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru nang Sirak. Nung makananu rang kakawani ing taba karing ain ning kapayapan, makanyan yang makalilwa i David karing sablang palipi ning Israel. Makianung ya karing leon, balamu mo biseru lang kambing, at karing oso, antimong biserung tupa king kawan. Kanitang anak ya pa mung malati, e ne wari pete ing iganti, at siklungan ne ing balen king karelang dine. Inyang ginamit ne ing metung a batu king tirador a mekaragsa king sengilan nang Goliat. Pablasang minaus ya king Ginung kakatas-katasan, a minye sikanan king takde nang wanan, ba neng apate ing metung a matapang a gereru, at yatna ne kanuan ing keyang balayan. Inya keya ra pikautang nang lu ing pangamate ring daksang libu, at pinuri re kabang pasalamat la king Ginu, inyang pitungunan de king korona ning ligaya. Uling inutas no ring kasalang king kailitwanan, lilipul no ring Filisteos a keyang kasalang. At e no tinubu sagu anggaman king kasalukuyan. King sablang kararaptanan na, e sasalang pasalamat, kambe ding dalit kapurian king banal a katas-katasan. Binili na ing sablang gelingan na karing keyang gamat. Pauli ning lugud na king keyang miglalang, mibili yang alpa king arapan ning altar, ba nang lalung payumuan ing pamagkanta king karelang tigtigan. Sibli na karing piestas ing sadya rang kailangan, at karing kapagmasusyan ing solemnidad at palamuti. At iti ing penibatan ning kapurian para king banal nang lagyu ning Ginu. Kapurian a kakablas king santuario manibat pa king mismung ganing aldo. Ing Ginu inos na ing keyang kasalanan, at pinukne king dangal kapilan pa man. Pigkaluban neng metung a suging kasunduan, at metung a maligayang trono king Israel. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Nuan ya ing Dios a kakung kaligtasan. Nuan ya ing Dios a kakung kaligtasan. Iting Dios ding dapat na ganap la. Ayasahan lang amanu na. Ing Ginu kalasag ya karetang magsantung keya. Nuan ya ing Dios a kakung kaligtasan. Ing kakung Ginu mabie ya. Mipuri ya ing kakung batung santungan. Ing Dios a talapagligtas ku, yang purian. Nuan ya ing Dios a kakung kaligtasan. Inya busal ding sablang bansa, Ginu, ikang kakung purian. Kekang lagyu, kaku yang dalitanan. Nuan ya ing Dios a kakung kaligtasan. Mangaragul a tagumpe ing pigkalub na king keyang ari. Papakitanan ne king manatiling lugud ing keyang pinili, i David at ding keyang palipi. Nuan ya ing Dios a kakung kaligtasan. Parangalan taya pu ing Mayap a Balita. Nung ngeni damdaman ye ing keyang siwala, e ko sa magmasyas a pusu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Marcos. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, pablasang tutu yang mibantug a lagyu i Jesus, miras kang Herodes ing balita tungkul kaya. Ating sasabing ya i Juan Bautista a sinubling mebie, inya arapat no reting makapagmulalang bage. Atin namang sasabing ya i Elias, ngara naman ding aliwa pa, propeta yang kalupa ring propeta kanitang minunang panaun. Inya nganang Herodes inyang abalita na ngan iti, sinubli yang mebie i Juan a pepatabtab ku batal. I Herodes ya ing peparakap, pepagapus, at pepasukul kang Juan. Inutus na iti alang-alang kang Herodias a kinua na antimong asawa, bista man iti bayu ne kang Felipeng kapatad na. Nganang maralas sinabing Juan kang Herodes, labag king batas, ing pakiabayan me ing asawa ning kapatad mu. Inya misimpan yang samang lub i Herodias laban kang Juan, at buri neng paten. Dapot e na arapat iti uli nang Herodes. Tatakut ya i Herodes kang Juan, uling balu na king metung yang mayap at banal a tau. Inya iningat na king e ya malyaring numanu balang. Maburi yang makiramdam kang Juan, bista man mababalisa ya pamisip king sasabian na. Bandang tauli, menakit ya mu ring pamikatagun i Herodes. Milyari iti inyang i Herodes, king aldo nang kebaitan, kimbira na la at pigtawan ding sablang mangatas nang opisyal ning gubyernu, ding pamuntuk militar, at ding mangarangal nang memalen ning Galilea. Linub ya ing anak nang babaing Herodias at tinerak ya. Lubus lang mewili di Herodes ampon ding kumbiradu na. Inya ngana ning ari king dalaga, "Aduan mu kaku ing nanumang buri mu, at ibie ku keka." Melaus na pang simpa king ibie na agyang ing kapitna ning kayang kayarian. Linwal ya ing dalaga at kitang na kang ima na, "Nanu ing kakung aduan?" Mekibat ya ing ima, "Ing buntuk nang Juan Bautista." Memalagwa yang migbalik ing dalaga king ari, "Ing buri ku pung ibie yu kaku ngeni murin, yapin ing buntuk nang Juan Bautista. Ibili ye king metung a bandihadu," nganang sinabi. Mesindak yang e mu nanu ing ari, dapot uling asumpa na na king daramdaman da ring kayang bisita, e na atanggian ing inawad ning dalaga. Agad-agad neng inutus ing metung a guardia ban idala ne kaya ing buntuk nang Juan Bautista. Memintu ya ing guardia at tibtab ne batal i Juan king sukulan. Binili ne king metung a bandihadu ing kayang buntuk at saka ne binye king dalaga. Ing dalaga naman binye ne iti kang ima na. Inyang abalitan da iti ring alagad nang Juan, kinua re ing kayang bangke at kitkut de. Ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Good afternoon pu kekayu ngan. I Saint Ignatius of Loyola, atin yang masanting a tuturu, a makalaman karing kekatang pamamasa ngeni. Ing tuturu na ngana, e ka gagawang desisyun ustung sobra ka saya o kaya sobra ka lungkut. Deng psychologist, tuturu da naman ini. Mag-agree la ketang tuturu nang Saint Ignatius, e ka magdesisyun at e ka mangaku ustung sobra ka saya. Uling keraklan pagsisyan mu itang desisyun a gewa mu, o kaya pagsisyan mu o e mu atupad itang pengaku mu, uling gewa mu iti inyang sobra ka saya o kaya sobra ka lungkut. King aliwang terminu, ngarang sasabi, when you are high and when you are low, do not make any major decision. Magdesisyun ka potang makaisip kang masalese, potang e ka malasing, potang e ka makadrugs, potang sober ka. Sober, buri na sabian, masalese ka, stable ya ing kekang emotion, ing kekang kaisipan. Dinan da ko pung masanting a alimbawa. Anyang kinasal kayu, uling sobra ko saya, kasal e, you were ecstatic, mengaku kang forever. O nung e man forever, lifetime ing pengaku mu. Until death do us part ing pengaku mu. Bakit? Sobra ka saya e. Kaybat after 3 years, atin na kang aliwang paglolon. O ita ing amanuan ku. I Herodes, uling sobra ya saya, birthday na e. Deng bisita na, mangatas, marangal la ngang tau, military officers, government officials, ngana ning pamamasa, and the leading men of Galilee. Uling mesaya ya, siguradu, uling dening bisita na, e na no man mu painuman pineapple juice. E na no man mu painuman Coca-Cola. Nanu ing gewa na? Mengaku ya. Mengaku ya kening anak na ning kayang kalaguyu. Manyad ka maski nanu. O ita ing pengaku na. Manyad ka maski nanu, ibie ku keka. Sobra ya saya e. Anyang anyaran ne ning babai, papate me i Juan Bautista. E na na abawi itang kayang pengaku. Ngana ning pamamasa, tutu yang mebalisa. He was distressed. Pero e na na abawi itang kayang pengaku. Nanu ing gewa na? Maski balu nang mayap ya at banal i Juan Bautista, pepatabtab ne batal, uling mengaku ya kening dalaga. Makanyan mu naman pu, potang sobra ka low, sobra ka lungkut, sobra ka kamua, e ka gagawang desisyun. Uling potang sobra ka kamua, mature ing isipan mu. Magdesisyun ka potang atyu ka ketang libutad. Potang makapangadi kang masalese, potang makaisip kang masalese, bang kanita itang desisyun mu, ya naman ing buri na ning Apung Ginu para keka. Talakad ta pu at karening kekatang panalangin, ing kekatang pakibat, Ginu, papanatilian mu keng tapat king pagawa mu kekami. Ginu, papanatilian mu keng tapat king pagawa mu kekami. Ginu, atiu ka king kekeng yatu, ibuklat mu sa ring mata mi, ba ming akit ing sala at ding tanda ning kekang pangaatyu. King balang pisamban at lahi, king balang uri at edad, manalangin ta king Ginu. Ginu, papanatilian mu keng tapat king pagawa mu kekami. Ginu, kaluguran mu ring kalulu, ring maina, pati na ring mangailangan. Ituru mu keng tuki keka. Manalangin ta king Ginu. Ginu, papanatilian mu keng tapat king pagawa mu kekami. O Ginung kakatas-katasan, ipakit me ing sulu mu karing kayanakan a masikan at mayap a pilubluban. Ipakit me karing obispu at presidente, at gawan mu ngang masigasig mung apostol. Manalangin ta king Ginu. Ginu, papanatilian mu keng tapat king pagawa mu kekami. O banal a Ginu, aldo-aldo atin taung mamamate king ketuan, sakit, danup, o karing tampalasan dang gamat ding karelang kapatad. Matula mu sanang tanggapan king alang angga mung sala at kapayapan. Manalangin ta king Ginu. Ginu, papanatilian mu keng tapat king pagawa mu kekami. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ginu, daraun mi la keka ring kekaming panalangin. Padalisayan mu ring kekeng pusu, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatang kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, ganakan me i Kristong kekang Anak at kekaming kapayapan, at milalako king sama ming lub, kapamilatan ning kayang daya, uling kaluguran mu ring sablang tau, balikdan mu keng mitmung pakalulu, ipawi mu ing karahasan kekami, at kapamilatan niting pamagdaun, ibalik mu ing katahimikan at kapayapan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin, karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Keya binayu mu ing sablang bage, at dininan mu keng dake king kaganapan na. Bista man Dios ya, linubas ne ing kayang sarili king kaligayan, at kapamilatan ning daya nang mibubu king krus, inatad ne ing kapayapan king yatu. Uli nita miparangalan ya babo ning sablang lelangan, at meging pagmulan na ning bie alang angga karing sablang susuyu keya. Inya kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ngening kayang ligaya ngaming magkanta. Ning Ginu. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sana reting ain king Espiritu mu ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binye ne karing kayang disipulo, ngana, tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka. Binye ne iti karing kayang disipulo at ngana, tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu, ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo. Tipunan na kami anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan mi, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu. Ban miganap ya king lugud kambe nang Francisco a kekaming Papa, di Florentino at Pasiano a kekaming Obispo, i Rafi ing kekaming Rector keni king Shrine, ampon ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, ampon ding sablang meyangu na bie, tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Pankayabe nang Maria ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose, kayabe ring apostol at ding sablang santo, a tinupad king malmung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Manalangin ta ngeni king malugud a Ibpa karing amanung likwan ning Ginu kekatamu. Ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawen mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. Pamayapan me at bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatiling parati kekayu ngan. At keka antimurin. Pakit ta ngeni, mikakametung tamu king kapayapan. Ban mu kami pakaluluan mu kami, Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu. Ibie mu kekami kapayapan. Ibie mu ing kapayapan. Oyni ing Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad tamu ngang meyaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas mi ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan nang Kristo. Amen. Amen. Ulitan ke mu pu ne, mekatadinalan ku na yata sinabi ini, ala nang amen. Ala nang magsalita kabang makinabang. EMDC, pari, ampo reng makinabang, ala nang magsalita. Dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening penandit, e ra ka atanggap king sakramento. Ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaluan da ka balamu wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana paintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Siklaud ta pu para king panalangin laban king Omicron variant. O malugud ming Ibpa, king pamikatawan nang tau ning bugtung mung Anak, ipaganaka mu kekami ing abe ra ka, ing e kami magdili-dili. Abe ra ka. Iti ing pagmulan ning kekaming sikanan lub at tepangan, ing e na kami dapat tumakut, kabud na salasalikut at e na mikimut. Abe ra ka, ban pakayanan ing pusan mi king bie, lalung-lalu na king panaun a e kami pa mekapibangun king kabiayan, pauli ning pandemyang lintang. Ngening makaambang na naman mikalat king bayu nang lupa antang anting Omicron, abe ra ka kareng taung alang sawang sasaup at lilingap kareng miriritkan, lalu na reng kekaming frontliners keng pangkalusugan at aliwa ming pamangailangan. Panandaman mi sana ing abe ra ka king kooperasyun at pamakisanmetung ding kekaldan, lalu na king pamagpabakuna, king pamanupad karing tuntunan kaingatan at bie pamanalangin. Aduan mi iti king lagyu nang Jesus, Dios atyu busal mi, kayabe mi. Amen. Lukluk ko pu para kareng mapilan a announcements. Maraming salamat po sa inyong walang sawang pagtulong at pagsuporta sa ating shrine. Ngayon pong unang Biyernes ng buwan ay magkakaroon po tayo ng second collection. Ang mga pondong malilikom sa second collection na ito ay ilalaan para sa kalinisan at kaayusan at sa iba pang proyekto ng ating shrine. Pangalawa po, ing Mayap a Balita, ang opisyal na publication ng Archdiocese ng San Fernando, issue para sa buwan ng Pebrero, ay mabibili sa ating religious store. Pangatlo po, ang mga kapatid sa pananampalataya kay Kristo Jesus, nasa labas po ngayon ang Pastoral Council ng San Rafael Arcangel Parish at nagbebenta ng raffle tickets. Ang kikitain po nila ay mapupunta sa pagpapagawa ng iba't ibang proyekto ng kanilang parokya. Ang unang gantimpala ay 100,000 pesos. Pangalawang gantimpala, 50,000 pesos. Pangatlong gantimpala, 20,000 pesos. At maraming consolation prizes na tig-1,000 or 1,000 pesos. Maaari po kayong bumili at tumulong sa pagbebenta ng mga ito. Salamat po. Manalangin tamu. O Ibpa, ampatan mu ing danup mi kapamilatan ning tinape a babie sikanan king meto ketawan. Saupan mu keng lumupig king gera at karahasan at mitatag king kekang batas ning lugud at katuliran. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iduku yu ring buntuk yu para king bendisyon. Ginu, bendisyunan me ing balang metung a sinimba karing kanakung kapatad ngeni, king kapamilatan na ning sagradung pusu ning kekang Anak. Patawaran mu sana at ilako katmuan ing kekeng kaynan at kasalanan. Bendisyunan mu ring mag-birthday, ding mag-anniversary, ding magbiahe. Bendisyunan mu la reting imahen at miyayaliwa pang gamitan mi king debosyon at panalangin. Saupan mu keng gawang desisyun, potang manalangin ke keka at atyu kami king ustung kaisipan, e malungkut, e mimua, at e sobra king saya. Iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Bendisyunan na kayu ngan ning Dios at ding kekayung kaluguran, ing Ibpa at ing Anak at ing Espiritu Santo. Amen. Meyari ne pu ing misa, ume tana king kapayapan. Salamat king Dios.